Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv coj nej mus saib lub tsheb Hyundai av tau txhub peb hnub ntawm i lawv sawv dawb tsis tau laib na. Nws tseem zoo ib yam li nej pom ntawm no xwb, txawm li nws yuav puas tag thiab zuav tag li lawm. Ntawm no yog lub tsheb lawv twb dawb tau los lawm. Nws zoo ib yam nej pom ntawm no na, nws puas tas li na, nws tsis zoo yuav li lawm. Lub tsheb Hyundai lawv ntxim li lawv hais tias lawv nyuam qhuav yuav tsis tau ntev no, tab sis mas lawv caij los txog ntawd ces nws av pob txhub kev na ces lawv tau muab coj los nres ntawd, lawv tsis tau kaus kev na ces nws haum tsheb cav pais xwb ces lawv muab tsheb nres ntawd ces tau ib hmos tsev kaj ntug tej ntawd ces av pob tag nrho phab ntawd lawm ces ua rau lub tsheb no nws txhub tag li lawm thiaj ua rau lub tsheb zuav tag no ces caij tsis tau li na. Kawg coj mus mog hlau xej pov tseg xwb. Qhia tus tswv sab nrad. Qab qhia. Puas tag li lauj, lub tsheb no zoo nkauj kawg na, lub tsheb no tsheb Hyundai Takuj zoo na. Tiam sis tib ntsais muag xwb, av pob los txhub ces zoo li no. Dawj hnub peb thiaj tau na, dawj tau peb hnub thiaj tau. Thiaj zoo li no. Puas tag zoo li no li na. Tsis paub hais tias seb ob tug vaj hlau puas tau nkhaus los tsis tau nkhaus.